Réamh ceacht. Díogait. Is mise Tomás O'Neill. Éireannach is mé. Múntóid is mé. Tá gailge agam. Níl gailge agatsa. Tá tú fólam na gailge. Sinnéan leabhar. Sinnéan cairnín. Sinnín tape. Léan leabhar. Éist leis a géirnín. Díogait. Díos muirehuid. An múntóid tusa. Scoláire is mé. Ní múnteoir mé. Bhfuil mór an gailge agat. Níl ach beagán gail agam. Bhfuil tú fólam na gailge. Táim. Bhfuil leabhar gailge agat. Tá leabhar agus cairníní agam. Cá bhfuil siad. Tá na cairníní a seinteoir atá a mórd. Tá na leabhar a gahír. Seo mo chara, Seán. Díogait. Smise Seán O'Brien. Táim sa bhaile. Táim imthaí chaithir bhog sa Seomra City. Seo mo chara Pádraig. Díogait. Smise Pádraig MacGarald. Tá me caint le mo chara. Tá cárda elegam freisin. Bhí mar a mórín le Liam ó Súlaháin. Bhí mar sa Rank, sa Spáin agus sa Ghearmáin. Hatain se go mórlam. Chaithe mar siide an deas. Déirí go mailinn ar doras. Tá riint Frankise agamsa. Ní léon Rankis ag Liam ach tá Spáinis agus Gearmánis aige. Bhfuil cairníní agus seinteoir agat. Tá siad ar a mórd. Cá bhfuil de leabhar. Tá an leabhar am a lámh agam. Tá go maith, chuir cairnín eile ar a seinteoir agus éislim féin agus le Seán a caint le chéile. Ceacht a héan, an chéad cheacht, cuid a héan, céir do rinne Pádraig. Sin é Seán. Tá sé na hí in aice na tine. Sin é Pádraig. Tá sé na hasamh I lár a teomra. Tá siad a caint le chéile. Sa síos an seo a Pádraig a gahír wog. Gur maithagad I cheáin. Inistam céir do rinne tú le líon de léhananta síre. Ní dhearna mé éród, ach snámh agus luífuoin ngrian. Is tócha gur leisteoir fad den is tú. Ní hafuise, ní ha néchor. On sa Rank a chatú a híre fad. Ní ha, cha mé tamil sa Ghearmáin agus tamil sa Spáin chomá. Chanig tú mórán iontas má se. Chonig mé lán agus chola mé lán. Dóla mé rud éigen nó gach éon lá. Cuid a dó. Tá Pádraig ina hí ar a gahír wog in aice na tine. Tá sé caint le Seán. Cha Pádraig a leihananta síre sa Rank, sa Spáin agus sa Ghearmáin. Cha sé tamil gach lá is snámh agus a lí fin rian. Ní arna sé a lán le líne leihananta síre, ach chola sé a lán agus chunig sé a lán iontas.
Chonnig sé lán rudaí gacha an lá, agus dólam sé mórán chomá. Ceacht dó, an dara ceacht. Cuide héan sa siomra site. Siniad Seán agus Pádraig. Tá siad sa siomra site. Tá Pádraig ina hí gahíd. Cén chud denórib is fearlet a Pádraig. Sfearlam éire ná áit bich eile. Tá sin agam. Ach sí mórín de hórpa atá gceist agam. Smailem an rank go mór, ach tá an Jarmáin agus a Spáin an das freisin. Tá an rankis agat nach bhfuil. Tá. Tá riint Frankis agam, agus tá beagán Spáinis agam. Ach ní féidirlum éon Jarmáinis a labhairt. Cén chuí mar sin éire letar de thuras. Bhí Liam in éanachlum, agus tá labhairt na Jarmáinise aige. A bhfuil Jarmáinis aige. Bhí is agam gur féidir le Spáinis léamh agus scríomh, ach ní rabhas agam gur a bhéon Jarmáinis aige. Sféidir leis í labhairt go máil. Ach má tá sí máil féin aige, tá sí aige go má. Ní rómha higann sé áfach, nuair a labhraíonn duine go tapaigí. Cuide dó. Tá Pádraig agus Seán ina sí sa siomra site. Tá ag Seán gur cha Pádraig a leitheanta siide sa Eorop. Is má le Pádraig mórín na Eorpa, ach is fearr leis éire ná áitir bich eile. Is féidir leis an rankis a labhairt. Tá riint Spáinis aige chomá, ach ní higann sé éon Jarmáinis. Déirí leis a thuras áfach. Tá labhairt na Jarmáinis ag Liam, agus bhí sé naonacht le Pádraig a thuras. Bhís ag Seán go raibh léamh agus scríomh na Spáinis ag Liam, ach ní raibhas aige go raibh éon Jarmáinis aige. Dinis Pádraig dó gur féidir le Liam an na Jarmáinis a labhairt go máil. Ceachta trí, an tríú ceacht, cuide héan, céirníní. Tá Pádraig ina híar gahíd os cóir na tine. Tá Seán a stóil. Feiceam an seintúir céirníní a mórdan sin. Thug tú éon chearnín des a bhhaile leat im líana. Thug. Thug mélum cúpla ceann an das fad. Thug mé rá ceann Frankise agus rá ceann Spáinise. Agus cheannaí mé ceann an Gaeilge agus ceann an Éirle chomá. Ach ní féidir le éon cheannacha henimduid. Tá an seintúir briste. Is trúa sin, ach is cuma. Déanfaí sé an gnó uair éigean eile. Tá riint agam héip an seo. Fan nóméad agus jóí mé an taifedáin. Ná bach leis a Pádraig. Tá arm imimecht. Tá mu dul go dtí an siúpa. Táim se dá lán chomá. Tá tabhac bhuaim. Bhaile titín. Níor bha. Gur amach agat. Tá píp agam. Cuide dó. Siniad Seán agus Pádraig a cains le chéile os cóir na tine. Tá Pádraig gahír bhog, agus tá Seán stóil. Thug Pádraig cúpla céirnín an des a bhhaile leis ó bhórí na Eorpa. Cheannaí sé dhá cheann sa rank agus dhá cheann sa Spáin. Cheannaí sé ceann an Gaeilge
agus ceanna méarla freisin. Is dócha gur a néirin I cheannaí sé iad sin. Tá na céirníní in aice leis a seinteoid céirníní ed a mórd. Bhhail leis iad a henim de chean ach ní féidir leis. Tá'n seinteoid briste. Tá cúpla cean hépeige. Is féidir leis iad a henim a tafadán ach tá chean imimecht. Tá dul go dín siúpa. Tá fádrig dul go dín siúpa freisin. Tá tabhac bhuaid. Ceacht de ceithir, an carú ceacht, cuid a héan, sa siúpa. Chuaigh Seán agus Pádraig isteach sa siúpa chun tabhac agus tatíní cheannach. Dia Reeve, Dies muid a vanity. tá an láinniuh go maith. Tá sé go breá, buchas le dia. Se, céir tá bhuaibh. Tá únsa tabhac bhuaimse le thoil. Tá go maith. Cén sais atá bhuait. Cinál éigen cúra. Bhaileta é seo. An bhrá fad. A bhfuil éire duile bhuait. Níl, gur maithagad. Cé bhéad é sin? Fiche pingin nó le thuil. Gur maithagat. Agus céir tá bhuait sé teáin. A bhfuil na chúla se milis. Tá siad an bhilis. Inniu féin a fuair méiad. Tóca méid do sain má se. Ceart go leor. A héan, a dó, a trí, a ceithir, a cúig, a sé, a seacht, a hocht, a naoi, a dich, a héindeag, a dóiag. Rá chean deag ar fad. Tá toríile agam chuma. Tá na péitseoga agus na puríise an bhlasta freisin. Tá mo hóhann agam inis, ach túrdam sé war a seachláide. Cé bhéad é sin ar fad. Seaca pingin. Gur maithagat. Slán livin is. Slán agad. Cuid a dó. Chuaigh Seán agus Pádraig go dín siúpa. Bhí tatíní agus tabhac bhuatha. Bhí banatí sa siúpa. Labhair sí leo. Cheannaigh Pádraig tabhac ach níor cheannaigh sé ar a duile. Thug sé fiche pinginéid. Cheannaigh Seán tatíní agus cheannaigh sé torthaí agus seachláid chomh. Thug sé seaca pingin ar na rudaí cheannaigh sé. Cé labhair le Seán agus Pádraig. Labhair banatí leo. Labhair Seán agus Pádraig le banatí. Labhair. Cheannaigh Seán tabhac. Níor cheannaigh. Cheannaigh Pádraig tabhac. Cheannaigh. Cén sais tabhac a cheannaigh sé. Cheannaigh sé tabhac cúra. Cé bhéad tabhac a cheannaigh sé. Únsa bháin. Cheannaigh sé é rudaile. Níor cheannaigh. Céir de cheannaigh Seán. Tatíní, úla agus seachláid. Cé bhéad úil a cheannaigh sé. Dosain. Cé bhéad seachláid a cheannaigh sé. Sé mhara. Cén sais torthaí a bhí ag banatí. Bhí úla agus péitseoga agus piríci. Ceacht a cúig, an cúigiú ceacht, cuid a héan, I teacht an Aberclon. Tá féle drámaíocht ar siúl. Tá Máire agus Pádraig I teacht an Aberclon. Castar Seán ortha. Hetain an dráma leat a cheáin?
Hetin, híl mé go raibh na heistúirí anhá a nocht. Hetin sé letse a fádraig. Hetin. Chonig mé hanna nói. Cóhacha tú hana é? Sa démar an orí. Bhí sé an fe ceici. Céirtá siúil sa démar faoi láthir. Tá an gcéal le Brendan ó Beacháin siúil an teachtain seo. Ach tá trí ghráma le bheith an teachtain seo chugainn. An mar sin é. Céir díd féin. Nílas agam céir a bheith siúil de dónaí, ach bain tríal le mar ní ghrádán de luin agus de mórt. Bei cóta bán Christ le Christar ó Flainán, de cédaín agus déirdaín, agus fanga veici me. Gona cá is sláróid le seán ó túma bheitán de híine sílim. Tá an ceart agad, agus ní bheith rud bich siúil de sahring. Tá an chlár sin go má. Níl sé go holc. Níl sé go holc in éair. Cuide dó. Tá féle drámaíocht siúl san Aberclum. Bhí máid agus pádraig an a nocht. Bhí seán an freisin. Castar a de chéliad. Tá siad a caint le chéile in aici leis an Aberclum. Hetin an dráma le seán, agus híl sé go raibh na heistúirí an bhá. Hetin sé le pádraig chomá. Chonig pádraig an dráma hana, nuair a bhí sé siúil sa démar. Bhí sé siúil sa náid sin fe caici sin norí. Tá dráma le Brendan ó Beacháin siúil sa démar an teachtain seo. Agus tá trí ghráma le bheith an teachtain seo chugainn. Bei dráma le máiad ní gráda siúil de lún agus de máirt. Bei ceann le Christar ó Flainn siúil a lár na seachtaine. Agus ceann le seán ó tuama de híine. Cá bhfuil an néile siúil. San Aberclum atá sí siúil. Cá raibh seán a nocht. Ag a dráma a bhí sé. Cá raibh an dráma siúil hana. Sa démar a bhí sé siúil hana. Cahan a bhí sé sa démar. An norí a bhí sé an. Cá bhfuil seán. In aici leis an Aberclum atá sé. Céirtá siúil aige. A caint le máire agus pádraig atá sé. A bhacha sé an dráma hana. Chonig sé. An sa siúpa a chanig sé. Ní ha. Ní sa siúpa a chonig sé. Cá bhacha sé. Sa démar a chonig sé. Cahan a bhí an dráma an Aberclum a démar. An norí a bhí sé an. Cahan a bhí an tríal siúil. De luin agus de máirt a bheith an tríal siúil. Cé an dráma atá le bheith an déir dín. Cóta bán Christ atá le bheith an déir dín. Ceachta sé, an sé ó ceacht, chuide héan, sa teacht tábharne. Tá pádraig agus seán sa teacht tábharne. Tá siad a ggóil. Díagait i cheáin. Ó bhfuil éon duine leat. Níl, tá mé muinar, ach tá deoch an sin híos agam. Fáin deoch agus túda le an seo í. Déirhi mé. Se. Druidisteach sa chúnin sin. Ní éicim líam an seo néchar. Ní bhíonn sé an seo go ró vinnic ó fós sé.
Ní dólam go raibh sé seo in éair le míonús. Or éiri sé as y dioch fad. Ní réirí in éair, ach tá cónaíar imil na catharach inis. Tá teach aige in neice leis an áit in na bhfuil me dhréithar éman. Híl me gur le na bháthir bhí sé. Dan sé léir fe tamil, ach ní raibh an ach go dtí gymach a hach féin olaf. Ó, ní raibh sin agam. Agus deirtarlumm go bhfuil I grifúr le pósa go lua. Máire ne, Ní ha. Tá siise pósta le bliain. Síle tá le pósa. Pósa sí mac le sémas ó caháin. Cuid a dó. Tá Pádraig agus Seán a ggóil sa teach tábhairne. Ní raibh aon duine le Pádraig. Bhí Seán ina éonar freisin. Labhair Pádraig le Seán. Dúirt sé leis a dheocháil agus a thuairte le. Fuair Seán a deoch agus thug sé I leithí. Dúirt sé le Pádraig druidim isteach sa chúine. Roid Pádraig isteach agus his Seán in aice leis. Ní eicinn sé Liam an in éair. Ní réirí Liam as an deoch fad, ach ní bhíonn sé sa teach tábhairne sin go raibh vinnic ó fós sé. Is dóigh le Seán nach raibh sé an in éair le míonúas. Híl Pádraig gur le na bháthir bhí cónaí Liam, ach ní ha. Tá cónaí imil na catharach le tamil. Ní ran sé le na bháthir ach go dtí go raibh a heach féin olaf. Ní raibh vis sin ag Pádraig. Dúirt duine éigin le Pádraig go raibh drifúr Liam le pósa go lua. Pósa sí mac le sémas ó caháin. Tá drifúr eile leis pósta le bliain. Cá bhfuil Pádraig? sa teach tábhairne atá sé. A bhfuil aon duine in dhéanach leis. Tá Seán in dhéanach leis. Céir dúirt Pádraig le Seán. Dúirt sé leis a dheocha áil agus a thuairte le. A bhuair Seán a deoch. Fuair, Tháinig sé le. tháinig, Hit Pádraig síos. hé, Cá his sé. sa chúine is sé. Cá hit Seán. In aice le Pádraig. An sa teach tábhairne atá siad. Se, An bhecinn séad Liam go minic. ní écan, I mín sé sa teach tábhairne sin go minic. ní bhíonn sé an go rómhinnig ó fós sé. Cá bhfuil cónaí Liam. Imil na catharach atá cónaí Raibh is sin ag Pádraig. Ní raibh is sin aige. Céir de híl Pádraig. Híl sé gur le na bháthir bhí cónaí Liam. An Liam le na bháthir ó fós sé. Dan sé léir fe tamil. Bhfuil Liam le pósa go lua. Níl, tá sé pósta le tamil. Bhfuil máire pósta le tamil. Tá sé pósta le bliain. An í síle atá le pósa. Sí. Ceacht a seacht. An seachtú ceacht. Cuid a héan, tá ocras orm. Chuí Seán thoras faoin tua maidin, agus cuireamh muiléir. Tá sé sa teach tábhairne inis, ach ní eolthaí sé aon do chaile. Rachí sé féin agus Pádraig go dtí óstán atá tamil síos sa tráid. Seo. Caiisi éis sin, agus bíoh ceann éile agat. Níola mé a hiile inis a Pádraig. Tá ocras orm. Ní raibh éarad le hiche agam ó an bricfesta. Níor ichtú aon daoine fós. Agus tá am té buailte linn inis. Ní leor 2,000 sa lá do ghine bich. Tás agam nach leor, ach ní raibh leis agam Téanna mort.
agus yomi de rain rod beag le hiche. Bhí cúpán té ar I ceithre chlog agamsa, ach tá ocras orm. Má go leor, fanlumm, ní mór dom tetíní cheannach. Híl mé go bhaca mé bus go mór agat ó chéanamh. Chonig tú ceart go leor, ach níl mo hóhandíomh agam. A líana me a ríisiad a bhí cínéil, Ná líon, tetíní atá testáil wem, fiche is dócha, nach maith a bhíos agatí. Cuid a dó. tá Seán agus Pádraig in dhéanach le chéile sa teach tábharne. Tá sé geisteacu dul tamil síos an tráid go dtí an tóstán agus rud beag le hiche a áil. Tá ocras orthú a réim. Bhí Seán faoin tua ó Waidin. Bhí sé geisteige teach do bhaile go lua ach cuireadh muiléir. Níl is sé ach béle a bháin in jobh. Tuigeann sé nach leor 2,000 sa lá ach ní raibh leis aige Ní achaí Pádraig éon toras. Dí sé a dhéinear a lár a lé agus dóil sé cúpán té I ceithre chlog ach tá ocras inis éir. Tá riont taitiní ag Seán ach níl a ghóthindíomh aige. Ceannáil sé a hiiledíomh agus an sin rachaí sé féin agus Pádraig amach. Cáineachaí Seán maidin Faoin tua a chuaigh sé. cuireadh muiléir Cuireadh, rith Seán a dhéinear faoin tua. ní rith, Rith Pádraig a dhéinear. dich, Caitheann a dich Pádraig a dhéinear. I lár a lé a dis sé a dhéinear. Neachaí Pádraig thoras. Ní achaí, A bhfuil ocras Pádraig. tá ocras An leor 2,000 sa lá de Pádraig. ní leor, An leor 2,000 sa lá de Seán. ní leor 2,000 sa lá de chuinear bich. Céir tá teastáil ó Seán inis. Tetíní atá uí, An féidir taitiní I cheannach sa teach tábharne. is féidir. Cecht de hocht, an tochtú cecht. Cuide héan, an taul varga. Tá benna tí ag cnitáil, tá nuachtán á léamh ag feartí. Feicim chur síos a báper an seo an áilhharg an nó sa chuaisín. Le amach é go gluise mé cén saise. Tá go maith. Osclaíodh áilhharg an nó sa chuaisín an nghailteacht charcaghoine de luin. Bhí slua mór a láthir. Bennaí an sagart paráiste an áit agus chuir Pádraig má calprainn teachta dála fáilte roimh gach aon duine agus dógar sé an siúpa oscailt. Bhí na customéirí lán sásta. Láir ardúrisceoir le cuidíomh agus seo leanas cuid denna nithe a dúramh leis. Ní acha mé riamh hana éon áit cho breá leis. Tá na praosanna an réasúnta. Bhfuil mé riont rudaí an saoir fad inis díreach. Is mór an áistúin an taulhharga seo. Bhí na lán le déanamh agam a rithe lé agus ní bhíon puinn ama agam chun dul chuig na siúpaí. Ní raibh éon mhuil orm in seo inniuh. Bhailí mé a raibh uaim gan éon stró. Cuid a dó. Tá feartí agus banatí sa bhaile. Tá nuachtán á léamh ag feartí. Agus tá banatí cnitáil in aice na tine. Fecin feartí chur síos ar bápéir an áilhharg an nó osclaíomh sa chuaisín de luin. Ba bhaile banatí an chur síos a chluisteáil.
Bhí slua mór I láthir nuair osclaíomh an áit. Bheanaí an sagart paróiste agus chuir pádraig má calpraín fáilte rih gach éon duine. Laud tuairiscóid an nuachtáin le cuid den na customéidí. Bhí siad son lán sásta. Dúirt customéide bháin nach bhaca sé riamh hana, éon áit chomh leis. Smór an áis an talmharga nó, do dhaoine nach míon puin amacha chun dul chuig na sioppaí. Tá na praosanna anréasúnta freisin. Céir tarsúil ag fearadtí, A léamh atá sé. a bhfuil an nuachtáin á léamh ag banatí. Níl, a cnitáil atá sí. Cá bhfuil an taolmharga nó. Sa chúisín atá sé. Cain a osclaíomh an taolmharga. Dé luin a osclaíomh é. A raibh puin daoine a láthir ag an oscailt. Bhí slua mór a láthir. Céir do rinne an sagart paróiste, Bheanaí sé an áit. agus céir do rinne an teachta dála. Chur sé fáilte raibh gach éon duine agus dógar sé an áit ar oscailt. A raibh na customéirí sásta. Bhí siad lán sásta. Cén cinál praosanna a bhí a rudaí an. Bhí riint rudaí anséir ar fad. Cecht an naí, an naoú cecht, cuid a héan, an afarclon nó. Tá bannaí chaáin agus bannaí néil a caint faoin afarclon nó. Chomhail mé go raibh tú ag an afarclon nó a réis a bháide. Cé dúirt é sin lead? Pádraig a dúirt le mé. Tháinig sé isteach sa teach am rán hóna, agus bhí sé rá go bhaca sé antú. Ní acha mise éisin ar chur ar bích. Céir is dói leis den afarclan. Sílan sé go bhfuil an áit rómhór. Tá náid mór, tá cínte. Ach bíon gach éon cheanna go móra diggin tú. Is dócha go bíon. Is dó le daoine gur a ban an mór agus ma. Is fíor dit. Dálan scéil. A raibh tú caint le nóra neamh. Nóra? Cé hí nóra? Nóra ní húlaháin ó bhfuil an tampil. Ó, a raibh siad am a lorug. Bhfuil mé isteach sa leabharlan ar maidin, chun leabharáil, agus bhí si istí Róm. Dúirt si gur hasdaí wathe labhart leat. Bhfuil is agat céir tá bhuithe? Ní le sagam. Ní raibh mé ach nóméid a caint le. Bhí arm riche bhile chun an daoine ar a olbhú. Cuide dó. Bhí bannaí chaáin ag an afarclon nó réir. Tá é sin ag bannaí néil. Dinis pádraig de é, nuair a tháinig sé isteach sa teach om rán hóna. Ní acha bannaí chaáin pádraig ag an afarclon ar chorralbí, a chonig pádraig isi. Bhí nóra ní húlaháin ó bhfuil an tampil a lorug bannaí néil inniuh. Bhí si caint le bannaí chaáin sa leabharlan ar maidin. Agus dúirt si gur hastig bhuithe labhart le bannaí néil. Cá raibh bannaí chaáin ó réid. Bhí si ag an afarclon. Cé eile a bhí an. Bhí pádraig an chomá. Cé dúirt le bannaí néil go raibh bannaí chaáin an. Pádraig a dúirt le é. Céir dúirt pádraig. Dúirt sé go bhaca sé bannaí chaáin ag an afarclon nó a réis. Cahin a dúirt sé é. Am rán hóna a dúirt sé é. Cé leis a dúirt sé é. Le bannaí néil a dúirt sé é. An dúirt sé le nóra ní húlaháin é. Ní dúirt. A bhaca sé nóra ní húlaháin ag an afarclan. Ní acha. Cá bhaca sé í. Ní acha sé nécharí.
Ben I chaháin a chonig cí. Cóhacha sií. Sa leabharlan a chonig sí. Ceacht a deich, an deichiú ceacht, cuid a héan, a lorg ólais. Díaghaid i cheann. Is tú díirech an fearrtá uam. Bhí me do lorg an é. Tás sin agam. Bhí me as baile. Bhí me a gorcaí. Rud ag an uid. Bhhailm sire a chahabh sa ghailteacht am líana. Agus nílas agam céir as cearta mo dhéanamh faoi. Cahan a dheoid tú do chud leitheanta sire. Féite me iad a thógáil I mí meheh, úl, lúnasa, nó meán fómhair. Tóga mí an bheitheh nó a mí meán fómhair iad mar sin. Cén fá, Is sire na te ósta an dábhí sin. rachaí me an a dasach an bheitheh mar sin. Déan. Agus becheartid na socrathe a dhéanamh láithreach buil agla gach éon áit a bheith an áirithe. Ach conas a chuir me a chuige. Níl aine agamsa éon duine sa ghailteacht. Tá bileog faoi le a dhéobh sire sa ghailteacht fáil. Gur a míle maithagad a cheann. Joí me láithreachaí. Cuid a dó, Cé tá a lorg an eolais? Tá go tá lorg. Cén fá go bhfuil sé a lorg? Tastín waid sire chahabh sa ghailteacht im líana. Agus nílas aige céad is ceartú a dhéanamh faoi. A bhfuil an teolas ag seán. Tá, Ar thug sé an teolas sin de haigh go né. níor thug. Cén fá nar thug? Bhí sé as baile né. Bhí sé a gorcaí. Raibh taigh sa ghailteacht riamh hana. Is dócha nach raibh. A racha sé an am líana. Rachaí. Rachaí sé an a dosach an bheitheh. Cahan I dheoigh sé a chud leitheanta sire. I mí meheh a dheoigh sé iad. A bhéiteach sé iad a thógáil I mí anáir. Ní éitach. Ach déitach sé iad a thógáil I mí meheh, úil, lúnasa, nó meán fómhair. Cén fá gur a dasach an bheitheh a rachaí taigh go dtí an ghailteacht. Is sire na tehósta an tamsin. Ar cheart a haigh éon rud a dhéanamh inis. Ba cheart? Ba cheart ó socrithe a dhéanamh láireach buil. Cén fá gur cheart ó socraithe a dhéanamh láithreach buil. Nach níonach sé an gnó uair éigean eile. Ní dhéanach. Ní dhéanach an éachor. Déitach gach éon áit a bheith an áirithe ball. Conas a dhéanamh sé na socraithe. I dosach, dheoigh sé an bhileog faoi le atá an a dhéobh sire sa ghailteacht. Agus an sin, scríhí sé litir chuig duine éigean sa ghailteacht. A bhfuil a lán ólas aige ar an ghailteacht. Níl. Tás aige cá bhfuil an ghailteacht. Agus tás aige go labhraítear gaeilge an, ach níl aon aige ar éon duine an. ceacht a héindeag, an tainú ceacht déag, cuid a héan, tá taigh agus nóra sa tréin. Se, tá an tréin a glúiseacht ar deireadh hir. Buíochas le dia. Nach brábthe teistil mar seo. Ar bhaithad cúpán téanis. Ba bha. Ach ní dólam go mé éon rud le hithe le fáil go fóil. Fíorthaigh darna dicéad más mailet. Is fearr fannach go fóil is dócha. Bech, Se, cé an fear sin hálan sin. cén áit? In aice leis a doras. Tá sé dul isteach sa charás stille. Níl aithne agamair, ní dóilem go bhacha mé riamh hana.
Chonaic mise a réire, bhí sé ceolchuirim an oireachtais. Beidir nach bhfuil ceart agam, ach sílim gur gailge a láirse le fearna dicéad. Sin é an rud a cheap mise freisin. Tá sé teachta ráis inis. Tá sé déanamh a leithéireann. Cuide dó. Sin iad taig agus nóra. Tá siad sa tréin. Spreáil é nóra bethe taistil sa tréin. Spreáil ó réan go bhfuil a tréin a glúiseacht deir hir. Fiata siad béle cheannach sa tréin. Ní dóileo go méid éonrad le hiiche le fáil go fóil áfach. Baias ag fearna dicéad caiin a bheith sé olmh. Fecin nóra fear in aice leis a doras. Tá sé dul isteach sa charáistile. Tá ennig é éid. Ní dóil le taig go bhacha sé riamh hanaí. Chonaic nóra I ceolchuirim an oireachta sé, agus is dóil le gur chola sí a láir gailge le fearna dicéad sa tréin é. Chuige fear isteach sa charáistile, a tháinig sé eis a ríis. Tá sé déanamhartha níos. Cé tá éineach le nóra sa tréin? Taig go tá éineach le. Bhfuil lucras ortha? Tá, An féidir béle cheannach sa tréin. sféidir. I gceanóid siad cupán té láiseach buíd. Ní cheanói. Stoi le nóra nach meid éonrad le hiiche le fáil go fóil. I riarthaí siad dearna dicéad amach cupán té le fáil. Níor iarthaí go fóil. Sfearló fannach tam leile. Bhfuil leanthachar a bhar atá hála aice leis a doras. Tá ennig nóréir. Chonaic sí I ceolchuirim an oireachta sé. Níl éon enne ag taigeid áfach. Ní dói leis go bhacha sé riamh hanaí. Ceacht a dóiag, an dó ceacht déag. Cuide héan a dul go dtí an ghailteacht. Díomh, Díos muid. bhfuil an síocháin seo chuimeád agaibh do bhuinéigin. Níl in éachar, sa síos, tá fáilte rót. Gur am agad. Nach tusa taigó bríon. Smé, ach níl éon aithne agamortsa. Cé tú féin lead hell? Is do bhaintir chealaí mé ó bhaileann ar téirí. Casa bhort mé ag céalaí an norí. An tú dónal ó cealaí? Séamus at áramsa. Dríothar do ghónal a sé mé. Agus an é seo de bhean chéile. Ó, gáh mu leiscéal. Dhearmad mé sibhechar an aithne dá chéile. Seoí mu iarfúr nóra. Díoghaid, Díos mar a chuid. Ó bhfuil tusa a dul go dtí an ghailteacht chumá. tá me dal chofhada le limneach a nacht. Agus rachaí mé siar go baileann ar téirí sa bhus a máideach. Is fear a tréin ná an bus do thoras fada. Nó sin é is fear lumsa chumar bích. Is fiar dit, ach ní leis aga mair. Ní léon tréin ag imimecht ag an náma deirtheachtam. Cuid a dó. Nuair a bhí séamus ó cealaí a dul a bhaile sa tréin, casamh taigó bríon agus iarfúr nóréir. Bhí siad san a dul go baileann ar téirí chomá. Bhí siad a dul an ar a leitheanta saoire. Nuair a dtíorthaí séamus Steve ó raibh an síocháin an aiceileo á chuimeádacha do ghuinéigin, dúirt taig leis nach raibh. Hí séamus síos agus láir siad lena chéile faoi ghónal ó cealaí dríothar de héamas. Láir séamus agus nóra lena chéile faoin toras. Láir siad faoin oireachtas chomá. Dúirt séamus gur hetain an teireachtas go mór leis.
Chaisiad tamil y caint fin ar ydy y chwnig siad agus y chwol y siad. Chwy taig yn sin agus chan eisiau siaclaid agus torri. Hwg siad yn oriad agus hwg sisio rins dy hemus. Chwyr nora y lan cestionair hemus. Chwyr si cestionair fwy rhine agus fwy áitina sa gaeltacht. Chwyr si cestiair fi'n awlwarag yn o a osglif sa chwysin. Dwrt si gwref cwrsys sin sa nwchdan. Dyna seamus di gwref yn tawlwarag gan fria, agus gwr hatin se gymor leis na dine. Fi mor an ryddi des as yn awlwaraga, agus fi na praisana an res o'n terfad. Ceacht 30 an 3:40 cuartóir san effig. Dies my dy rwyd, is mi se brindan ma carhi. Is cefn lum to a wyn wysl. Fi to an sio an lof o iere. Rwy'n to cynne le mac i chahoen nach nerna. Rynne, dwrt me leis gymenyn sio ag y 3 chlog y niw. Níl seach a cerwch an a 3 gyffwyl, agus is agalum gyfwyl dyn elish dig leis fwy lohir. Fan hi me leis, ni le'n daw oram. Rach i me mach gydyn siomra fehif. Ní god y te. Fet y to fanach dan sio. Jo me cahir dyd. Is das wyd sin. Failet fechint yn nwchton. Ni'r wa, ta se leid ag am hana ffein. Gyda ma hagod. Togi me dy cholta. Chwyr me y grochodon hole. Ymyn yn banistwr chog nohwch sio gonau. Bian. Ach ni dolum gymeshe road yn ish. Is ga gyme an fer talish i gimacht. Cyn tam o hwn yn sif yn effig. Y cwg? Ni hen echer. Ni gwnamid gyda lehwyr treis y cwig. Ceachta 40 an 4:40 litir a bhile. A bhfuil tú teach gyda an eirich dy haig. Rach i me siar bal. Ní mór dom litir I sgrif dús. Fá gyda y moirich e. Ni len dawlish, yn ish gyfwyl an post imihe. Ní ac I me. Níl an post imihe nechar fós. Is dolum gyfwyl. Der banna tí, go diocú fara foist as rís bal. Den diffyr. No be an eirich tart. Imi inenach le Sean, agus bwyd me lat nís dénau. Ceart go leor. Ach no be y fad. Cén tam yn ishe. Tá sé déanamh y ceir a chlog. O, sin é Sean, a go bháil sí sa bóthir. Níl do las agam an ish, ach fannacht letsa. An mailat iad seo. Cad iad sin, Cartí poist ishe iad. Cheanna me in jov iad. tá fer a fuist hogin. Ní vet Olaf, sal yn ymw sé. Ir fannacht go fóli. Bei an litir seo olaf agam gan nóméid. Ceacht a 50 an 40 ig a géli. A cháde, tóramid sasbeg don na ceoltóirí go fóil. Agus inis, tá brian ó núlain chun scéal ón mélaidis insin dúin. Ui brian dús leis scéal seo scail liana. Taras an eireachtas an dúis a fuairse. Chwaith taig na cuaiche réanach lá. Rug sé leis de bond chun gawn I cheannach. Chunnig sé ceán a hetin leis. Runne sé an nónaid. Hánig fear a gána chuige. Dír hí taigde cé féad a bheith bhua éir. Dúirt sé nach níalach sé faoi bhun de bond. Hedig taig 8 bond éir. Chaisiad tamil fada mar a gáil le chéile.
Rynne siad marga fwy iere ny bont. Dimi taigan sin agus di sé dhínéir. Fuair sé aister agus chuideir an gáine agus gaf sé an bóthar a bhaile. Tar éis teachta bhaile dó, thug sé dhearcht chursa chró, ach ní rachach sé an dó. Bhí sé rá dhíganta. Ghlí sé madra chun brehéir, ach ní bhéarthach. Ghlí sé mata chun an madra bhuala, ach ní bhuailthach. Ghlí sé tine chun an bata ró, ach ní róthach. Ghlí sé isce chun an tine bhucha, ach ní bhuchach. Ghlí sé mó chun an tuisce ól, ach ní ólthach. Ghlí sé mústéir chun an bhó warú, ach ní waróch. Ghlí sé téad chun an bústéir a chrocha, ach ní chrochach. Ghlí sé bhrancach chun an téad a chreme, ach ní chremthach. Ghlí sé gat chun an francach a warú. Bhí an catín glic agus dúirt sé go néanthach, dáda goch taig Breanberg banne dó. Thug taig an banne dó, agus an sin, warí an cat an francach, chrem an francach an téad, chroch an téad an bústéir, warí an bústéir an bhó, dól an bhó an tuisce, bhuch an tuisce an tine, rói an tine an bata,